Iudas ergo cum acebis et cohortem, et a pontificibus et Pharisaeis ministros, venit illuc cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quo ventura erant superemum, processit et dixit eis: Quemque ridis? Responderunt eis: Iesum Nazarenum. Dicit eis Iesus: Ego sum. Stabat autem et Iudas, qui tradebat eum cum ipsis. Ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et cesiderunt in terra. Iterum ergo interrogavit eus: Quemque ridis? Illi autem dixerunt: Iesum Nazarenum. Respondit Iesus: Dixi vobis quia ego sum, si ergo me queridis, sine te os habire. Ut impleretur sermo quam dixit, quia quos et istimici non perdities eis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit et percussit pontificis servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro: Mitte gladium tuum in vaginam, cadicem quendedi dimici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et addusserunt eum ad annam primum. Erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni Illius. Erat autem Caifas, qui consilium dederat Iudeis, quia expeditorum hominem mori propaculo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus. Discipulus autem illerat nodus pontifici, et introivi
politicum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabat ad ostium foris. Exivit ergo discipulos alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petro. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria: Num quidet tu ex discipulis es hominis istimus? Dicit ille: Non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit